ການສົ່ງສະການຕາມຂ້າມຂອງພໍ່ລັດ ຄົນຕ່ຳ ອາຍຸ 75 ປີນະຄັບ. ໂອກາດສຸດທ້າຍນີ້ ເຖິງເປັນເຈົ້າຈ້າງມະຫາເສດຖີ ຊື່ສຽງບໍ່ມີ ບໍ່ມີໃຜອວດອ້າງ ຊື່ສຽງຂອງພໍ່ລັດແມ່ນຕາຍກະດ້າງ ຍັງມີຄົນອວດອ້າງລະໄວ້. ດິນຈະສູ້ດິນ ລົມຈະສູ້ລົມ ໄຟຈະສູ້ໄຟ ນ້ຳຈະສູ້ນ້ຳ. ກະຜົມໃນນາມຕົວແທນທາງເຈົ້າພາບ ຂໍໄດ້ຮັບກຽດຮຽນເຊີນ ຄຸນຖາປະນະພົງ ມັງຄະລາດ ຮອງນາຍົກອົງການບໍລິຫານສ່ວນຕຳບົນຊຽງບານ ໄດ້ເປັນທ່ານທີ່ຈະກົດສະວິດປະຊຸມເພີງ. ຂໍຮຽນເຊີນຄັບ ມາດ້ານໜ້ານີ້ຄັບຜົມ. Vedanākhandho saññākhandho saṅkhārakhandho viññāṇakhandho. Katamo rūpakhandho? Yaṃ kiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ vā yaṃ dūre vā santike vā ṭhape katthañcābhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā ayaṃ vuccati rūpakhandho. Adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. ຄັບ ພະສົງໄດ້ສວດໜ້າໄຟເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ.